Joven peregrinu sira husi dioseze tolu, hamutuk ho padre no madre, halo asaun karidade no vizita ema moras sira iha Remexio, iha ámbitu programa Jornada Nasionál Juventude 2026. Jornada Nasionál Juventude 2026 ne'ebé realiza iha Parókia Remexio, joven peregrinu sira husi dioseze tolu, hamutuk ho padre no madre sira, halo asaun karidade no vizita ema moras sira iha Remexio, nu'udar inisiativa husi programa Jornada Nasionál Juventude 2026. Padre Cirilo hateten, objetivu prinsipál husi asaun ne'e mak oinsá lori joven sira hakbesik ba ferik no katuas sira, atu sai hanesan memória iha vida umana. Objetivu prinsipál maka hotu-hotu nia prezensa marka ne'e tanba Jornada Nasionál Juventude iha Remexio 2026 nian. Tuir Konferénsia Episkopál ne'ebé tinan-tinan sempre fó oportunidade ba parókia ida atu hetan responsabilidade hodi tau matan ba Krús Joven. Nune'e mak ohin hatudu inisiativa di'ak ida atu hodi kontempla kona-ba Amu Papa Francisco ninia liafuan ne'ebé dehan igreja ida ohin loron presiza igreja ida sai husi nia an rasik. Sai husi an rasik ne'e la'ós tanba kestaun materiál ka, maibé espiritualmente ho ita-nia prezensa rasik ita mai to'o hodi haree hanesan Avó Joaquim agora tuda ne'e. Ne'e para atu dehan katak Amu Papa Francisco nia hameno nia vizita Timor dehan joven, liuliu joven sira presiza haree katuas ho ferik sira hanesan ne'e, sai hanesan memória ba ita-nia vida. Entaun ida-ne'e importante loos atu sira hotu-hotu nia prezensa mai ne'e dehan katak se joven ba futuru, hanesan Amu Papa Francisco dehan la'ós joven ba futuru, mas joven sai prezente ba kreda no Estadu, entaun presiza haree ba realidade ne'e. Labele moris de'it ho futuru. Futuru ne'e imajinasaun ida ne'ebé ita dala ruma ita hela ho mistériu. Entaun pasadu ne'e hanesan momentu ida agradese ba Maromak, prezente ne'e sai realidade hanesan agora daudaun joven sira mai. Xefe suku Karhili agradese ba padre, madre no joven peregrinu husi dioseze tolu ne'ebé ho vontade hodi halo asaun karidade no reza ba ema moras sira. Di'ak, primeiru ha'u lori sarani suku Karhili i komunidade suku Karhili aldeia haat, hato'o ami-nia agradesimentu di'ak kle'an ba Amu Cirilo, ba madre na'in-rua, ho peregrinu sira hotu husi dioseze tolu ne'ebé mak ohin prezente iha suku. Ho asaun karidade, ho orasaun ne'ebé mak ohin Amu Cirilo hamutuk ho madre sira, peregrinu sira ne'ebé ke halo orasaun ba ha'u-nia komunidade ne'ebé ke oras ne'e hetan moras. Ba mós komunidade uma-kain tolu ne'ebé ke hetan apoiu. Ha'u hanoin katak ho apoiu sira-ne'e, orasaun sira-ne'e, nafatin hakerek iha komunidade suku Karhili ninia orasaun. Espera katak wainhira ami la hamak ami sei haluha. Tuir programa ne'ebé iha, joven peregrinu sira husi dioseze tolu fahe ba grupu 10 no responsavel husi padre no madre sira hodi halo asaun karidade no vizita ema moras sira iha suku no aldeia sira iha Remexio laran tomak. Ekipa kobertura, GMN.